Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у тӕссаг уавӕрты бӕлвырд хъуыдымӕ ӕмӕ архайдмӕ рцӕуын, хи ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕтӕ рахӕссын. Амигдала баст у мысинӕгтӕ ӕмӕ тасдзинады ӕнкъарӕнтимӕ. Цы хуызы скусы йӕ амигдала, йӕ цард профессионалон куыстимӕ баст кӕмӕн у, уыцы адӕймагӕн? Уый иртасӕм нӕ программӕйы. Абон не мныхасгӕнӕг у Хъуысаты Садриддин, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар. Салам, салам, Дуда. Кӕд хорз Куыд дӕ? Бузныг, дзӕбӕх дӕн, дӕхи дзӕбӕхдзинад. Бузныг, мӕнӕн дӕр ницы у. Сатридин, абон цы диссаджы бон нын ракодта, нӕ нӕ фембӕлдӕн? Мах Турчӕй дӕс адӕймагӕй ӕрбацыдыстӕм делегацийӕ. Ма афтӕ зӕгъӕм, Хуыцау мах бирӕ уарзы ӕмӕ уарын къӕвда нӕй, хур ис, схъарм и, уӕдӕ уыйас уазал нӕу. Ма афтӕ зилӕм Ирыстоны алы уынгы дӕр рацу-бацу кӕнӕм. Мӕнӕ ма ам парчы фӕстаг хатт кӕд атезгъо кодтай? Ӕнхъӕлдӕн, ӕртӕмӕй раздӕр ам куы уыдтӕн, афтӕ бирӕ нӕ, ӕртӕмӕй раздӕр ам уыдтӕн. Азылдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг дзӕбӕхӕй ногӕй сарӕзтой йӕ фӕндӕгтӕ ӕндӕр. Ӕппӕты фылдӕр мӕнмӕ йед кӕсы уыцы проспект Мирайы афтӕ дӕлӕ уӕлӕмӕ рацу-бацу кӕнын. Ӕмӕ ацы хатт заман уыд иу 15 минуты йас азылдтӕн. Ӕмӕ мӕ цӕсты размӕ дӕр цыди Булат мӕнӕ ам бадти, алы изӕр ӕрцыди, банкы бадти, адӕм ӕй зыдтой, йӕ размӕ бацыдысты, кад йын бакодтой. Мӕ диссаг адӕймаг уыди. Мӕ иу хъуыды мӕм ис, мӕ дын ӕй зӕгъон, уыцы банкы Булатӕн иу структур зӕгъут. Скульптура? Скульптурӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ йӕ къах къахыл аппары, йӕ лӕдзӕг йӕ къухы мом куы уаид, ӕмӕ мӕ цӕстуфтӕ уайы, гыццыл сывӕллӕттӕ уырдыгӕй рацу-бацу кӕнынц. Мӕ сын сӕ мад, сӕ фыд бацамондзӕни, ай диссаг лӕг уыди, мах культурӕн бирӕ-бирӕ пайда уыди, бирӕ фӕцархайдта. Ацы ныхас Булаты тыххӕн зӕгъынц, ӕмӕ чи ӕрхъуыды кодта, уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст у. Ирон музыкӕйы зӕрингуырд, зӕгъгӕ. Мӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ ацы лӕг диссаг лӕг уыди, ирон музыкӕйы зӕрингуырд уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах Булатмӕ хӕсджын стӕм не ппӕт дӕр, ӕмӕ нӕ хӕс бафиддзыстӕм, ахӕм исты куы уа, уӕд. Ам цалдӕр боны йеддӕмӕ не стут, ӕмӕ уӕ график у тынг ӕнгом. Абон цы бынат равзӕрстам, уый хуымӕтӕджы нӕу. Ирон ном кӕй хӕссы, уый тыххӕй дӕр ма йыл нӕ цӕст ӕрӕвӕрдтам. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах дӕр бафиппайдтаиккат, Дзӕуджыхъӕуы уынгты дӕр ир ахӕм ирон нӕмттимӕ алыхуызон дуканитӕ, хӕрӕндӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц, уый. О, бамбӕрстон. Ацы кафейы амӕй раздӕр дӕр уыдтӕн, дыууӕ бон раздӕр дӕр, дысон дӕр ам уыдтӕн. Ӕмӕ цытӕ ис, цытӕ уӕй кӕнынц, цӕттӕ кӕнынц, уыдон нӕмттӕ дӕр иугай-иугай сбӕрӕг кодтой мадӕлон ӕвзагӕй. Ӕмӕ мӕн тынг ӕхсызгон уыди, афтӕ куы фенын, торговый центры иу дукани сахаттӕ уӕй кӕны ӕмӕ йӕ рекламӕ иронау. Ӕмӕ йын ныффыстон стыр бузныг мадӕлон ӕвзагӕн кад кӕй кӕнут, уый тыххӕн. Ацы рестораны хицауӕн дӕр мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Мадон афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной, уӕд уый мах культурӕн стыр пайда уыдзӕн. Диаспорӕйы тыххӕй мӕ фӕндид аныхас кӕнын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Турчы ирон адӕмы диаспорӕ сывзӕрын цӕмӕ бахъуыди? Дыууиссӕдз аз раздӕр ӕви фылдӕр, уӕдмӕ хъӕуты цардыстӕм. Не ппӕт дӕр сӕ фылдӕр ирон адӕмӕн. Мӕ хъӕуты иумӕ цардысты ӕмӕ ӕгъдау ӕвзаг хъахъхъӕнын тынг ӕнцон уыди. Иу хъазт куы сараза, уӕд ирон хъазт. Зиан куы вӕййы ирон культурӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ иу фӕстӕ стыр горӕттӕм Истанбул, Анкара, Измирмӕ лидзыныл бавнӕлдтой, уым цард ӕнцондӕр у, куыст ссарын ӕнцондӕр, афтӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ куы рбацыдысты, уӕд федтой, Стыр раны цӕрын тынг зын, уымӕн ӕмӕ дӕлфынбылӕй адӕм иууыл туркаг. Дӕлфынбылӕй. Мӕ ды иунӕгӕй, мӕ кӕимӕ дзуринаг дӕ, кӕмӕн ӕгъдау кӕнинаг дӕ, кӕмӕй цы бацагуринаг ирон культурӕмӕ гӕсгӕ. Цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕ хистӕртӕ ӕрхъуыды кодтой. Ӕмӕ иу ӕхсӕнад саразӕм, ӕмӕ уый уым ӕрӕмбырд вӕййӕм. Мӕн не взаг, не гъдау кӕстӕртӕн дӕр бацамонӕм, цас ма. Цас нӕ фадат цас у, бацархайӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ амӕй 35 аз раздӕр Аланы ӕхсӕнады сарӕзтой. Дины хъуыддаг у, цыран кой кӕнын нӕй, политики хъуыддӕгтӕ уым кой кӕнын нӕй не ӕхсӕнады. Уыцы бонӕй абоны онг ацы дыууӕ хъуыддагыл мах дӕр архайӕм. Уыцы кой куы бавӕййы, куы бавналы, уӕд ныддихтӕ вӕййынц адӕм. Ӕмӕ ӕфсымӕр ӕфсымӕримӕ быцӕу кӕныныл бавналы, ӕмӕ уый раст нӕу. Мах нӕхи культуры тыххӕн архайӕм. Ӕмӕ нӕ ӕхсӕнадӕн ахӕм йӕ бындур ахӕм, йӕ дис, закъон, уфтӕ бамбарын кӕнон. Уӕдӕй ма архайӕм. Ӕмӕ кӕд иннӕ кавказаг адӕмтӕм гӕсгӕ бирӕ не стӕм, уӕддӕр нӕ архайдӕй сӕ дӕлдӕр дӕр не стӕм, сӕ фылдӕрӕй бирӕ хуыздӕр истытӕ дӕр ма кӕнӕм, уый зӕгъын бафӕраздзынӕн. Айразмӕ афтӕ дзырдтай, ӕмӕ зӕгъгӕ, дӕ къах Ирыстоны зӕххыл куы ӕвӕрыс, уӕд ӕндӕрхуызон райдайыс дӕхи ӕнкъарын. Фӕлӕ нӕ уый иуӕй та диссаг у. Гуыргӕ Турчы ракодтай, фӕлӕ дын тыхтӕ Ирыстоны зӕхх дӕтты, цӕмӕ? Уый ӕмбарын кӕнын дӕр ма нӕ бафӕраздзӕн. Ӕртӕккӕ дын ӕй зӕгъон, ам куы вӕййын, уӕд афтӕ зӕххыл куы лӕууын, мӕ къах куы рывӕрын, уӕд зӕххӕй хъару исын, уыйау мӕм кӕсы, тыхджындӕр зӕххы уӕлӕ ныллӕууын, уыйау мӕм кӕсы. Мӕ уый ӕнхъӕлдӕн ӕмбарын кӕныны тыххӕн хъуамӕ адӕймаг диаспора ци уый зона, диаспорайы чи нӕ зона, диаспорайы чи нӕ фӕцарди, уыцы адӕймагӕн уый бамбарын кӕнын тынг зын у. Иу хатт дӕр ма загътон, диаспорайы цард иу гыццыл сидзӕр царды хуызӕн у. Де рдӕг нал и ӕмӕ кӕм и, зӕгъгӕ, хъуыды кӕныс. Уым цӕрыс Турчы, фӕлӕ дӕ хъуыды, дӕ зӕрдӕ ацы ран вӕййы. Ӕмӕ куыддӕр нӕу, уым кусыс, архайыс, куыстмӕ ацӕуыс, ӕрцӕуыс, ӕмӕ та дӕ зонды дӕ фыдӕлты бӕстӕ, ацы раны зонгӕ адӕм, кӕй уарзын, ахӕм адӕм. Ардӕм ӕрбацӕуын мӕ зонд уым баззайы, мӕ мад, мӕ фыды уӕлмӕрдтӕ уыцы ран. Ардӕм ӕрбацӕуын мӕнӕн мӕ фыды фыд йӕ мады гуыбын ардыгӕй ацыди. Мӕ заманхъулаг стӕм, не ппӕт дӕр зонӕм, уал хатт ацыдтӕн. Диаспорӕ тынг зын у. Кӕд адӕм стыхсыдысты, уӕддӕр иу ныхас дын зӕгъон, иу цалдӕр ранӕй загътон мӕ уый тыххӕн. Сымах диаспорӕ цы уый нӕ зонут мӕ не мбарут. Сымах ацы уынгты алы бон рацу-бацу кӕнут ӕмӕ асфальт хӕлдузӕгӕй хъаст кӕнут, мах та иу цалдӕр бон рацу-бацу кӕныны тыххӕн бирӕ азты фӕхъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ асфальт хӕлд кӕм у, уый нӕ фенут? Нӕ фенӕм, нӕ фенӕм, хъуыды дӕр ма нӕ кӕнӕм. Афтӕ диаспора ахӕм цыдӕр у. Уфтӕй зӕгъын, сымах ацы рӕсугъд ӕмӕ бӕрзонд хохтӕм алы бон кӕсгӕ кӕнут, мах та иу цалдӕр бон кӕсыны тыххӕн бирӕ азты фӕхъахъхъӕнӕм. Еныр знон иу ран уыдыстӕм, мӕнӕн уыйас хицау нӕ лӕууыдысты, мӕ ме мбӕлттӕн йӕ иутӕ сӕ цӕсты кӕуыныл бавнӕлдтой, афтӕ. Мӕ кӕнӕ нӕй дунейы афтӕ хъуыддаг афтӕ рауади, ӕмӕ мах уырдӕм ацыдыстӕм, нӕ фыдӕлты бӕстӕ ацы ран. Уӕддӕр Хуыцауӕй бузныг, рацу-бацу кӕныны амал нын ис. Бацӕуӕм ӕмӕ цас ӕнхъӕл нӕ уӕм, уыйас ныл хицау ныллӕууынц, кад нын кӕнынц, хиондзинад нын уынын кӕнынц. Ирӕттӕ Туркмӕ куы ацыдысты, нудӕсӕм ӕнусы ӕхсайӕмы азты уыди, уӕд нӕ, уӕд ма уый фӕстӕ зын уыди ардӕм Ирыстонмӕ ссӕуын, бабӕрӕг кӕнын хиуӕтты, фӕлӕ кӕд фегом и уыцы фӕндаг, кӕцы азты уыди, мӕнӕ дзӕвгарӕй цӕуын куы райдыдтой, уӕд? Уый иугыццыл дӕрвӕтин дзуапп дӕттын хъӕуы. Ныр ардыгӕй куы ацыдысты, махонтӕ бирӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ кавказаг адӕм бирӕ уыдысты. Мӕ чар уыдонӕн фӕстӕмӕ чи ацыди мӕ нӕ барвӕсыди, нӕ йӕ бафӕндыди мӕ фӕстӕмӕ сӕ уыдонӕн сӕ фӕндаг алыг кодта. Фӕстӕмӕ цӕуыны амал сын нӕ уыди. Границӕтӕ сӕхгӕдта. Махонтӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ уӕдӕ ныр ахӕм заман уыди, ӕмӕ Чары паддзахӕн йӕ ӕппӕты ӕвзӕр замантӕ уыдысты. Бирӕ нӕ ахаста, уӕдмӕ Чары заман фӕци мӕ советон заман бавнӕлдта. Ардыгӕй Султанмӕ, Отоманмӕ аздысты. Уымӕн дӕр йе ппӕт ӕвзӕр заман уыди. Булгария сӕрибар исси, Романия сси, бирӕ рӕтты ахицӕн сты ӕвзӕр заман уыд уый тыххӕй. Ӕмӕ уыцы адӕм зын цардӕй бынтон зын цард иу ранмӕ бахаудысты. Ӕвзаг нӕ зонынц, ӕгъдау нӕ зонынц, уыйас ӕхца сӕм нӕй мӕ кӕд ӕмӕ дзы уыцы паддзахы дӕр бирӕ зындзинӕдтӕ ис. О, схъабыл сӕ кодта, фӕлӕ уым цард зын уыди. Ӕмӕ иугуыцыл сахуыр сты уыцы ран цӕрыныл, уӕдмӕ Турчы револяционмӕ Ататюркмӕ ног иу паддзах, Уӕрӕсейы револяционмӕ Ленин. Ӕмӕ советон заман куы бавнӕлдта, уӕд уырдыгӕй ардӕм цӕуын зын уыди, ӕнцон нӕ уыди. Чи зоны, 20 азмӕ уый иу дыууӕ адӕймаг ардыгӕй Турчмӕ ацыди. Турчӕй уый иу дыууӕ адӕймаг тыххӕй фыдӕй ардӕм ӕрбацыди. Уый дӕр бӕрӕггӕнӕг, нӕ? О, бӕрӕггӕнӕг, уымӕй дӕр иу горӕтмӕ уый ацыди, цы хъуыддагы тыххӕн ӕрбацыди, уый скодта зиан ӕндӕр тӕфӕрфӕс. Мӕ та уый фӕстӕмӕ иннӕ рӕтты цы ирӕттӕ ис, кӕм цӕрынц, цы кусынц, нӕ зыдта, заман дӕр нӕ уыди, фадат дӕр нӕ уыди ӕмӕ уый фӕстӕмӕ ӕрбацыди. Еныр Турчы цӕрӕг ирӕттӕ ӕмӕ Ирыстоны ирӕттӕ кӕрӕдзийӕ сӕдӕазӕй фылдӕр ӕнӕхабарӕй баззадысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Спорты тыххӕй иуӕй-иу хатт чидӕртӕ ӕрбацыди, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ сӕ фарсы уый чидӕр уыди. Зын замантӕ уыдысты. Ма цы бастдзинад афтӕ иу-дыууӕ адӕймагӕй аразгӕ нӕу, ӕртӕ адӕймагӕй аразгӕ нӕу. Цалынмӕ советон заман фӕци, уӕд хъуыддаг иу гыццыл дӕр ысӕнцон и. Ӕмӕ адӕм рацу-бацу кӕныныл бавнӕлдтой. Ӕмӕ бӕлвырд бӕрӕгой зӕгъын бафӕраздзынӕн, ӕмӕ Турчы цӕрӕг 4 миллион, 5 миллион цас сты, уый нӕ зонын, кавказаг адӕм ис. Иунӕг абхазты куы зӕгъон, уӕд ӕй бамбар, миллионмӕ хӕстӕг сты, сӕхӕдӕг загътой. Сӕ сӕргълӕууӕгы сын бафарстон, сымах цас стут Турчы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ загъта, ӕппӕты къаддӕр чи зӕгъы, уый зӕгъы 500 000. Иу гыццыл фылдӕр чи зӕгъы, уый миллион зӕгъы. Кӕд 700 000 сты, уӕддӕр ма ӕрхъуыды кӕн, миллионмӕ хӕстӕг нӕ. Мах та 32 000 стӕм, уый дӕр раст у, нӕ ничи зоны, 20 000, дӕсмӕ 20 000, 12 000 ӕндӕр. Хъӕбартӕйты, адыгетӕ, карачайтӕ, дагестайнӕгтӕ, чечейнӕгтӕ, алы цыпӕтӕ сты, ӕнхъӕлдӕн, ӕппӕты къаддӕр мах стӕм. Фӕлӕ йӕ фыдӕлты бӕстимӕ бастдзинады тыххӕн сӕ кӕцы раздӕр у, хуыздӕр у, зӕгъгӕ, куы бафӕрсай, уӕд ирӕттӕ зӕгъын бафӕраздзынӕн, махӕй фӕстӕ та ӕнхъӕлдӕн Абхазияйы адӕм, уый фӕстӕ иннӕтӕ. Турчы Ирыстонӕй хъармдӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ам куыд фенкъарыс дӕхи зымӕгон? Иу хъармдӕр у, фӕлӕ, куыд загътон, ацы уынгты иу цалдӕр бон рацу-бацу кӕныны тыххӕн бирӕ азты фӕхъахъхъӕнӕм. Райсом раджы уыди, нырма уазал уыди, нырӕй бирӕ уазалдӕр. Ӕмӕ дыууӕ сахатмӕ хӕстӕг уынгты рацу-бацу фӕкодтам, ницы куыст нын уыди. Уазалы ӕмбаргӕ дӕр ма нӕ кодтам, уӕлдӕф адӕймагмӕ уыйас хорз кӕсы, ӕрбацыдтӕ, дӕ фыдӕлты бӕстытӕ ам кӕцы цас бон баззайа, уымӕн йӕ алы минуты дӕр ма сдзӕбӕхдӕр кӕнӕм, бамбарӕм, базонӕм, фылдӕр истытӕ фенӕм, азилӕм, ууыл архайӕм. Фӕлӕ цыфӕнды архайуӕнт, туркаг ныхас ис бӕлвырд бонтӕм уайтагъд ауайы, зӕгъгӕ. Телеуынады документалон киноныв куы рацыди, сымахӕрдӕм куы ссыдыстут, уӕд уый фӕстӕ бирӕ адӕм нӕм фыстой ӕмӕ дзырдтой ӕмӕ дзы ахӕм хъуыдыйыл-иу арӕх сӕмбӕлдыстӕм. Загътой-иу, уыдон нӕхи уӕдтӕ сты. Зӕгъут ма сын, ма ардӕм рыздӕхой Ирыстонмӕ, зӕгъгӕ, бирӕ ахӕм хъуыдытӕ дзы уыди. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй фӕрсын. Дзырдӕн зӕгъӕм, Турчы цӕрӕг ирӕттӕн загътой Ирыстонмӕ рыздӕхут цӕрынмӕ, уӕд сӕ бафӕндид? Нӕ, бӕргӕ ахӕм куы уаид, фӕлӕ ӕнцон нӕу. Ӕнцон нӕу. Еныр иннӕ Турчы цӕрӕг ирӕттӕм гӕсгӕ фылдӕр рацу-бацу кӕнын нӕ, ӕппӕты хуыздӕр ацы ран чи зоны, уыдонӕй иу дӕн, иу ӕз дӕн, мӕ мӕхицӕй радзурон. Еныр мӕнӕн Мӕ мады уӕлмӕрд уыцы ран, мӕ фыды уӕлмӕрд уыцы ран, мӕ фыды фыды уӕлмӕрд уыцы ран, мӕ хӕстӕг ӕвгъӕс, мӕ мады хо уыцы ран, ме фсымӕр, ме фсымӕры цот уыцы ран. Мӕ уыдоны сымах цыфӕнды уӕнт, дӕуыл та цы ран ссӕуын, уый уыйас ӕнцон нӕу, уым иу цард саразыс. Ацы раны нӕ рох кӕнӕм, ӕппын нӕ рох кӕнӕм, фӕлӕ афтӕ ныууадзынмӕ рацӕуын уыйас ӕнцон нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр амондджын стӕм ӕмӕ нын паддзах ис, нӕ фыдӕлты бӕстӕ мӕнӕ ам лӕууы, ацы ранӕй хъару исӕм, ныфс исӕм. Иунӕг цыдӕр дын бадзурон мӕ уымӕй бамбар. Ӕмӕ 6 азы раздӕр уыди Эрдоганы ныхмӕ цыдӕр револяцион уыди. Ӕнафон афтӕ изӕры мах дӕр цыдӕр чындзӕхсӕвы уыдыстӕм нӕ хӕрӕфыртӕн ӕмӕ уынгы мӕ горӕтӕй иу гыццыл дард мӕ телефонтӕ дзӕбӕх нӕ кусынц. Цыдӕр ис, уый бамбӕрстам, фӕлӕ цы уый нӕ зонӕм, телефонтӕ нӕ кусынц, уынгы стӕм. Мӕ уыцы ӕнафон сахат 12-ӕй ауади, ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ мӕ Битарты Вячеслав бацагуырдта. Мӕ зӕгъы, цы хабар у, уый бамбарын ма мын кӕн. Ӕмӕ мын зӕгъы, сымах махӕн нӕ къабаз стут, сымахӕн уӕ паддзах ацы ран у. Кӕд махонтӕн исты зын йеддӕуинаг у уыцы револяционӕй, уӕд уӕ бынат ацы ран цӕттӕ, ӕппын ма мӕт кӕнут. Ацы телефон бонмӕ гоминаг у, исты куы базонай, уӕд мӕм фӕхабар кӕн. Амӕн аргъ нӕй, амӕн аргъ нӕй. Зоныс, зын заманы дӕуыл хицау чи ныллӕууинаг у, ахӕм чидӕртӕ ис, дӕу чи хъахъхъӕны, ахӕм чидӕртӕ ис. Мӕ къуырисӕры куыстмӕ ацыдтӕн, айдӕр дын радзурон. Мӕ куысты бынаты ӕхсӕз-авд кӕсгӕттӕй уыди Абхаз, Адыге, ӕндӕр. Мӕ сын ӕй радзырдтон, мах президентмӕ афтӕ бацагуырдтам. Кӕрдзын хордтам сихоры кӕрдзын. Ма афтӕ кӕрӕдзимӕ бакастысты. Ӕмӕ мын уый афтӕ зӕгъы, махӕн дӕр ис паддзах, махӕн дӕр ис президент, фӕлӕ никӕй зонмӕ ӕрцыдыстӕм, ничи нӕ бафарста нӕ фыдӕлты бӕстӕй, зӕгъгӕ. Бӕргӕ куы уаид, фӕлӕ афтӕ уыйас ӕнцон хъуыддаг нӕу, зын у. Нӕу та, мӕнмӕ гӕсгӕ, ардыгӕй Туркмӕ цӕуынц, уӕрӕсейӕгтӕ уымӕ, фӕлӕ цӕмӕй, зӕгъӕм, Турчы цӕрӕг ирон Ирыстонмӕ рцӕуа цӕрынмӕ, ахӕм цау нӕма уыди, нӕ? Турчы цӕрӕг ирон Ирыстонмӕ? О. Нырма нӕ афтӕ кӕд иугай иу-дыууӕ адӕймаг, ӕртӕ адӕймаг бандавын куы уӕд хорз. Фӕлӕ мӕ проектӕн радзурон. Кӕд гуырнӕ Мӕхи проект. Нырма йӕ кӕнын нӕ баппӕрстон, фӕлӕ мӕхи проект афтӕ у. Дыууӕ адӕймаг стӕм, чызг мой скодта, мазни. Мӕ афтӕ хъуыды мӕм ис апрелы ардӕм ӕрбацӕуинаг дӕн, мӕ Нуртӕны пенси ӕхцайы хӕдзар баххуыс. О, пенси пенси ӕхцайы хӕдзар баххуысинаг сты. Ме хцайӕ та цӕргӕ кӕндзыстӕм. Университетмӕ уырыссаг ӕвзаг курсмӕ цӕудзынӕн. Апрелӕй октябры онг ам цӕрдзыстӕм, октябры та Турчмӕ уый ацӕудзыстӕм, мӕ та уый апрелы фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзыстӕм. Хуыцау зӕгъӕнт, май кӕнын куы бафӕразон, уӕд ды ӕрдӕбон цы фарста дӕм уыди, уымӕн иу гыццыл дзуаппы хуызӕн уыдзӕни. Дӕ пълантӕ нын раргом кодтай, афтӕ фӕзӕгъынц, дӕ пъланты тыххӕй куы зӕгъай, уӕд дын нал сӕххӕст уыдзысты. Нӕ тӕрсыс? Нӕ, ахӕм истытыл иттӕг не ууӕндын. Кӕд бацархайай исты кӕнай, фӕллой кӕнай, уӕд суыдзӕни, зӕгъын ӕй нӕу. Нӕ фыдӕлты хъуыды кӕнын, ахӕм замантӕ уыди, ӕмӕ уый 20 азмӕ, фондз ӕмӕ 20 азмӕ иу адӕймаг ӕрбацыди Ирыстонӕй, дыууӕ адӕймаг ӕрбацыди, дыууӕ адӕймаг та, чи зоны, Турчӕй уӕрдӕм ӕрбацыд. Кӕрӕдзийӕ хабар нӕй, ӕфсымӕртӕ сты. Уый уым цӕры. Мӕ уыцы заман афтӕ уыди, ӕнцон нӕ уыди рацу-бацу кӕнын. Дын зӕгъон, иу лӕг кой мын ракодтой, мӕнӕ мӕ хӕстӕг. Ӕмӕ Ирыстонмӕ цыди мӕ цыдӕр йӕ ӕрцахстой, ӕмӕ йӕ ахӕсты бакодтой лӕгы. Цы аххос ын уыд, уый нӕ зонын, фӕлӕ Ирыстонмӕ цыди. Ӕмӕ иу ирон лӕппу уым уыди, чи хъахъхъӕны, уый. Мӕ базыдта, ай дӕр ирон у, мӕ афтӕ Усраны хъахъхъӕны, рацу-бацу кӕны милици. Мадам афтӕ зӕгъы, рудзынгы гомӕй ныууадздзынӕн, ды уырдыгӕй агӕпп кӕндзынӕ. Иронау нӕ? О, фӕндаг ын бацамыдта, рудзынгӕй агӕпп кодта ӕмӕ азди. Диссӕгтӕ. Мӕ ныр Уыцы бӕтт ӕрхъуыды ма кӕн, бӕстӕй бӕстӕм цӕугӕйӕ ахӕм митӕ федтой, фӕцардысты. Ныр та уым сбадыс ӕмӕ дыууӕ сахат фӕстӕ дӕ фыдӕлты бӕсты вӕййыс. Уыцы ран дӕр ныууадзын ӕнцон нӕу, ӕнӕ ацы ранӕй та цӕрӕн нӕй. Ахӕм куыддӕр йед стӕм. Нӕ уыцы ранӕй нымад стӕм, нӕ ацы ранӕй ахӕм куыддӕр йед сидзӕры хуызӕн вӕййы адӕймаг. Нӕ зонын, ӕмбарын кӕнын дӕр ма йӕ нӕ фӕразын. Диаспора уый тыххӕн зын у. Уый ма адӕймагыл цас фылдӕр азтӕ цӕуы, уыйбӕрц ӕй йӕ райгуырӕн зӕхх йӕхимӕ тынгдӕр ӕлвасы. Мӕнмӕ гӕсгӕ азӕй нӕу. Еныр куыд бамбарын кӕнон, мӕнӕ августы махӕн нӕ ансамбль ам уыди Барс. Ӕхсӕнады фӕсивӕд мӕнмӕ ӕрбацыдысты, мӕ, дам, Ирыстонмӕ цӕуын нӕ фӕнды, ӕмӕ цы зӕгъыс, бар дӕттыс комитетӕн иунӕг мӕнӕн нӕ, фӕлӕ мах дӕс адӕймагӕй архайӕм. Мӕ загътон, сбӕрӕг кӕнут иу бон, иу заман исты зӕгъут, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕркӕсдзыстӕм. Стыр хъуыдытӕ кӕнын йын радон 15-16 лӕппу чызг. Дыууӕ дзы ӕмбары, иннӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр ма нӕ кӕнынц. Ӕгъдау дӕр... Ӕвзаг. Ӕвзаг, ӕвзаг, о, ӕгъдау дӕр уыйас нӕ зонынц. Уыдонӕн сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр нӕ, се ппӕт иуыл тыххӕн дӕр зӕгъын бафӕраздзынӕн, Ирыстоны сӕ фыд уынгӕ дӕр ма нӕ фӕкодта. Мӕ зӕгъон, сӕ фыд сын раппӕлыди мӕ уый тыххӕн цӕуынц. Йӕхӕдӕг нӕ, йӕ фыд дӕр ма Ирыстоны нӕ уыди, йӕ мад дӕр нӕ уыди, афтӕмӕй йӕ фӕнды уырдӕм ацӕуын. Мӕ зӕгъын, ай, цы диссаг йед у, нӕ, уыцы тугӕй лӕвын. Мӕ иунӕг сывӕллон дӕр ма мӕм ӕрбацыди мӕ йед нӕ загъта, бӕргӕ куы нӕ аздаин, цы хъуыды кодтон, уымӕ гӕсгӕ нӕ разынди. Цы зонын, отел ӕвзӕр уыди, адӕм нӕм дзӕбӕх цӕстӕй нӕ кастысты. Ахӕм исты. Иу фсон нӕ ӕвзӕр исты. Иу, иу лӕппу, иу чызг дӕр ма мын нӕ загъта. Фӕлӕ афтӕ ныхӕстӕ уыдонӕй фехъуыстон, мӕ паспорт ам куы аскъуынон, уӕд ам баззайдзынӕн ахӕм амал. О, Ирыстоны, о, баззайын амал уыдзӕни, зӕгъгӕ. Иу та, зӕгъы, мӕхицӕн, зӕгъы, афтӕ хъуыдытӕ мӕм уыди, Истанбулӕй кӕцы хӕдтӕхӕг самолет ӕрбацӕуинаг у, уый, дам, уын куы фехӕлид, мӕ цыппар бонмӕ йӕ тыххӕй-фыдӕй куы сраст кӕниккой, мӕ цыппар бон фӕстӕ куы рбацӕуид, мӕ цыппар бон дӕр ма ам куы баззаин, зӕгъгӕ. Мӕ уый та, зӕгъын, ӕрдӕбон куыд загътон, адӕ иу ӕмтуг уӕвынӕй у ӕмӕ ууыл цӕуы 20 аз. Фӕлӕ уый дӕр фӕнды фыдӕлты бӕстӕ фылдӕр баззайы ма ам цӕрын. Мӕнӕ фӕсивӕды тыххӕй дзурын райдыдтам. Ирыстонӕй тынг бирӕ фӕсивӕд цӕуын райдыдтой алы бӕстӕтӕм. Канд Уӕрӕсейы горӕттӕм нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй тынг бирӕ. Ӕрмӕст Америкӕмӕ ацыди тынг дзӕвгар фӕсивӕд. Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон Ирыстонӕй ацыди 8000 адӕймагӕй фылдӕр ӕрмӕст иу афӕдзмӕ. Ӕндӕр фӕсарӕнтӕм? Ӕндӕр бӕстӕтӕм, о, алыхуызон бӕстӕтӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ хъуыддаг афтӕ дарддӕр дӕр куы цӕуа, уӕд Ирыстонӕн йӕ фидӕн цы уыдзӕни? Уый ӕвзӕр хабар у. Ӕвзӕр хабар у. Бирӕ не стӕм, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕм. Алы хӕдзары иу сывӕллонӕн дӕр дыккӕгӕм сывӕллон ӕртыккӕгӕм нӕ вӕййы. Уыд уыцы ӕвзӕр едыл уытадоны бафтауын, нӕ? Ныр хӕсты махӕй уыйас нӕ хъӕбултӕ амардысты. О, хӕст у, цырынц, цӕуинаг сты, уый ӕмбарын, фӕлӕ хъуыды ма кӕн, хӕстмӕ чи ацыди, уыдонӕй иутӕ уыдаид министр, иутӕ уыдаид, чи зоны, паддзахад куыстыты, иутӕ уыдаид инӕралтӕ, ӕндӕртӕ. Ӕмӕ Ирыстонӕн пайда уыдаиккой, уыдонӕн уыдаид цот. Чи ацыди, уыдон дӕр ам куы уыдаиккой, уӕд иу куысты хицау уыдаид, иу къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕм, нӕ хӕстӕджытӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ма афтӕ куы уа, уӕд ма иу дӕсымӕссӕдз аз фӕстӕ ӕрхъуыды кӕн. Ӕвзаг цӕуы, къаддӕр кӕнӕм, ӕмӕ уӕд ма цы баззайдзӕн? Ӕвзаг, ӕгъдау, къаддӕр ӕмӕ юморӕй баззайдзыстӕм. Мадоныл тынг ӕмӕ тынг архайын хъӕуы, тынг архайын хъӕуы адоны сраст кӕныны тыххӕн. Нӕ зонын, цы кӕнын хъӕуы, уый нӕ зонын, афтӕ паддзахады адӕймаг нӕ дӕн, ницы зӕгъын бафӕраздзынӕн, фӕлӕ Ауыл тынг архайын хъӕуы, уый зонын, ӕмбарын. Мах 20 миллион куы уӕм, уӕд 7000 адӕймаг ницы у, фӕлӕ миллион дӕр не стӕм, ма 7000 адӕймаг мах тынг хъӕуы, тынг хъӕуы, нӕ демографийы тыххӕн тынг хъӕуы. Ӕмӕ нӕ зонын, ууыл тынг архайын хъӕуы. Ӕвзӕр хабар у уый, тынг ӕвзӕр хабар у. Ӕз дӕр зонын, Мексикӕмӕ ацӕуынц, уырдыгӕй бацӕуынц ӕндӕр. Трамп сӕхгӕны границӕтӕ ӕмӕ махуӕндӕ дӕр ма цӕуӕн. Кӕд зын цард ис, уӕддӕр хъуамӕ ам цӕрой. Тӕккӕ йӕ зонын, цы дзуапп мын ратдзынӕ, уый, фӕлӕ дӕ уӕддӕр бафӕрсон. Ды дӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй хоныс? Турк ӕви Ирыстон? Уымӕн афтӕ зӕгъын, цымӕ, кӕцы ӕвзагӕй дам фын уыныс, ууыл нымадтӕ. Ага. О, ӕмӕ Хуыцауӕн бузныг иронау фын уынын нырма. Диссӕгтӕ. О, иронау фын уынын, Хуыцау бузныг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн, ардыгӕй нымайын. Мӕ фын нырма иронау уынын. Мӕ уӕд дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ дӕ кӕстӕртӕ? Хъыгагӕн, уый иронау ӕмбары, тыххӕй фыдӕй дзуры, уый ӕнхъӕлдӕн йӕ фыны туркаг уыны. Уымӕн йӕ фыдыбӕстӕ Турк у, нӕ? О, уымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Фӕлӕ ардӕм цӕуынӕй фӕнды, уый арӕх зӕгъы, хъуыддаг та куыд уыди, махӕн нӕ фӕсивӕдтӕ абон ӕнхъӕлдӕн 140 ам уыдысты этнолагерь проекты. Мӕ уый уыдоны зырвыстон, сбӕрӕг кодтон, мӕ уый цыдысты. Мӕ уый загъта, мӕн дӕр фӕнды, мӕ уый ӕз нӕ бауагътон, йӕ чызг йӕ чызгы арвыста, зӕгъгӕ, зӕгъдзысты. Мӕ нырма мӕ мӕсты кӕны, алчи аздис, баззадтӕн, зӕгъгӕ. Дӕ уӕздандзинад скуыста уӕдӕ, нӕ? Уыцы хъуыддаджы. Уӕдӕ зӕгъдзысты, йӕ чызг арвыста. Ма ам никуыма уыди дӕ чызг? Нӕ. Никуыма. Ӕмӕ уыцы бӕтты цӕуын амал уыди, нырма университеты кӕсгӕ кодта ӕндӕр. Фӕлӕ раст нӕ уыдаид, ныр дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Цард куыд ивы, афтӕ ивынц ӕгъдӕуттӕ дӕр. Мӕ Ирыстоны дзырдӕн зӕгъӕм, йӕ рӕстӕджы уайсадгӕ кодтой, ныр нал кӕнынц. Йӕ рӕстӕджы уыди туг исыны ӕгъдау, ныр уый ацыди цардӕй. Сӕрбӕттӕнтӕ дӕр нал дарынц чындзытӕ. Фӕлӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон ӕгъдӕуттӕй мӕнӕ ӕппӕты рӕсугъддӕр чи уыди, бахъахъхъӕнинаг чи ис мӕнӕ абоны царды, уыдон кӕцытӕ сты дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Ныр стыр горӕты цӕргӕйӕ уыцы ӕгъдауы кӕнын ӕнцон нӕу. Хъӕуты ӕнцон уыди. Ныр та горӕты автобусы йӕ тиуимӕ сбадинаг, мӕ цы кӕнинаг у, йӕ разы не рбадинаг у, къахыл лӕууинаг у, цы бакӕна. Ахӕм мӕттӕ ис, мӕ кӕд нӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр цард ивы. Фӕлӕ мӕнӕ бӕлвырд кӕй загътай, кӕцы ӕгъдау ма фесӕфӕм, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ ӕгъдӕуттӕ ис афтӕ, иунӕг иу ӕгъдауы тыххӕн зӕгъын нӕ бафӕраздзынӕн. Ныр мах зианы хъуыддагӕй Туркы ӕгъдаумӕ аивтам иу гыццыл. Къухтӕ исынц, хъӕбыстӕ кӕнынц уӕлмӕрдты. Тӕфӕрфӕсы ныхӕсты бӕсты туркаг адӕм цы ныхӕстӕ зӕгъынц, ахӕм йедты дзурыныл, зӕгъыныл бавнӕлдтам. Мӕн ныр ӕхсӕнад ууыл дӕр архайы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ тӕфӕрфӕсы дыууӕ фарс дӕр ӕррӕнхъ вӕййынц. Иу рацӕуы мӕ зианы хицауӕн тӕфӕрфӕсы ныхӕстӕ зӕгъы, уый дӕр иу ӕртӕ къахдзӕф рацӕуы размӕ, мӕ адонӕн исты зӕгъы, раарфӕ кӕны, ӕрцыдыстут ӕндӕр. Ӕмӕ зианы тыххӕн истытӕ зӕгъыс, йӕ бинонты тыххӕн зӕгъыс, йӕ мыггагы тыххӕн зӕгъыс, иудзинады тыххӕн цыдӕртӕ зӕгъыс, уый та дӕуӕн зӕгъы, зын боны нӕ фарсмӕ лӕууыдыстут, ӕндӕр дзӕбӕх ныхӕстӕ. Адоны зӕгъыны бӕсты туркаг иу цалдӕр ныхас зӕгъ ӕмӕ хъуыддаг фӕуӕнт, уый раст нӕу. Ӕмӕ уый ма фесӕфа, зӕгъгӕ, архайӕм. Уымӕй ӕндӕр мӕнӕ бӕрӕгбонтӕ, пысылмон бӕрӕгбонтӕ вӕййы, Рамадан, Хъуырман. Фыццаг уый адӕм кӕрӕдзийы уыдтой, кад кодтой, хӕдзӕрттӕм уый аздысты. Ныр та иу ранӕй иннӕ ранмӕ куы ацӕуӕд, ӕртӕ хӕдзары бабӕрӕг кӕндзӕни, мӕ бон фӕуыдзӕни уӕдмӕ. Йеды тыххӕн, иудзинады тыххӕн, кӕрӕдзийы ма рох кӕныны тыххӕн йедтӕ бӕрӕгбӕттӕ бирӕ аразӕм, арӕх аразӕм. Сылгоймӕгты бӕрӕгбӕттӕ, нӕлгоймаг хистӕрты бӕрӕгбӕттӕ, сылгоймаг хистӕрты бӕрӕгбӕттӕ, кӕстӕрты бӕрӕгбонтӕ. Фӕлӕ цард ивы ӕмӕ дӕ хъару уый нырлӕууын кӕнын нӕ вӕййы. Хъыгагӕн афтӕ у, ӕмӕ ныр уайсадыны хъуыддаг нырма Турчы ӕнхъӕлдӕн Ирыстонӕй фылдӕр ис. Ныр мӕнӕн мӕ хо мӕнӕй 10 аз ӕви иу гыццыл фылдӕр хистӕр, 12 аз ахӕм цыдӕр. Уый нырма уайсадгӕ кӕны. Мӕ мад рухсаг уӕнт, ӕмӕ цалынмӕ амарди, уӕдмӕ мыггагӕй чидӕртӕн уайсадгӕ кодта, сӕ ном уый сын нӕ загъта. Мыггагы хистӕрты ном зӕгъын худинаг у, кӕимӕ нӕ дзырдта, ахӕмтӕ дӕр уыди, бирӕ зонгӕтӕ мын ис. Зӕрондӕй амарди, уӕдмӕ уайсадгӕ кодта. Ма уый дӕхи зӕрдӕмӕ цӕуы ирон адӕммӕ куы уыди, уӕд уайсадын ӕгъдау? Ныр ӕгъдӕуттӕ афтӕ йӕды тыххӕн нӕ вӕййынц, бафхӕрыны тыххӕн, цӕмӕн хъӕуы тыххӕн. Ӕгъдау ӕгъдау кӕй у, уый тыххӕн хъӕуы. Ӕгъдӕуттӕ иуыл куы рымбырд кӕнай, уӕд иу йӕд свӕййыс, мыггаг, адӕм свӕййыс, де гъдӕуттимӕ иумӕ. Уӕдта мӕ ай нӕ бӕззы мӕнӕ ацы хъуыддагӕй, ай бӕззы мӕнӕ. Ӕгъдау ӕгъдау кӕй у, уый тыххӕн ын кад кӕнын хъӕуы. Уфтӕ йӕдтӕ кӕныл куы бавналай. Ай хорз у, ай ӕвзӕр у, уый иртасын нӕ хъӕуы. Иртасын нӕ хъӕуы, куы бавналай, уӕд кӕмӕ гӕсгӕ, кӕй тыххӕн, кӕцы адӕймагы хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд кӕнинаг дӕ, уый, ай ӕгъдауы зӕгъгӕ, уым ныллӕуинаг дӕ ӕмӕ йӕ схъабыл кӕнинаг. Мӕ фыдӕй цыдӕр ныхас арӕх фехъуыстон. Къоста, дам, хуыссӕнуаты уыди, мӕлинаг у, алчидӕр ӕй зоны, бирӕ нӕ фӕцӕрдзӕни абон райсом, амӕлдзӕни, уымӕн ӕвзӕр рынчын уыди. Мӕ, дам, иу лӕг зӕгъы, Къоста, амӕй фӕстӕмӕ ды нал уыдзынӕ, ӕмӕ махӕн ӕгъдау чи амондзӕни, зонд чи амондзӕни, зӕгъгӕ йӕ бафарстой. Мӕ, дам, Къоста загъта фадат. Ӕмӕ ахӕм уӕззау фарстайӕн ахӕм цыбыр ныхас Къостайыл фидауы. Ӕцӕгӕйдӕр фадат адӕймагӕн фӕндаг амоны. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕгъдау у адӕмыхатты адӕмыхатт цы кӕны, йе уый. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ иртасынц, ай ирон у, ай цӕцӕйнаг у, абхазаг у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кавказаг адӕмы тыххӕн иттӕг зӕгъын нӕ бафӕраздзынӕн, фӕлӕ уыдонӕн уымӕн ӕмӕ сӕ ӕгъдӕуттӕ иугуыццыл хӕстӕг сты махмӕ. Уый дӕр хистӕр куы фены, уӕд цы кӕнинаг у, уый зоны. Махӕй хъаджыдӕр диссаг йедты ӕгъдӕуттӕ сӕм нӕй. Фӕлӕ туркаг адӕмимӕ базонӕм, ай туркаг у йе гъдауӕй, йӕ ныхасӕй, йӕ бадтӕй, йӕ сыстымӕ цӕугӕйӕ ӕндӕрӕй йӕ базоныс. Мах культур, бӕрзонддӕр культур у. Цыдӕр дын радзурон, университеты кӕсы фондз лӕппу ӕмӕ иу чызгмӕ цыппар лӕппу цыдӕр аразынц проект. Мӕ иу чызгӕн йӕ мад ирон уыди. Мӕ осетты уӕлӕ саразӕм, зӕгъгӕ, загътой. Чызг дӕр ницы зоны. Мӕ сӕ фарст афтӕ уыди. Туркаг культур, дам, осет культуры куыд бахъардта осет культурмӕ. Уымӕн ӕмӕ уый бӕрзонддӕр культур у. Мӕ загътон, туркаг культур махӕн ницы бакодта. Мах туркаг культурӕй бӕрзонддӕр уыдыстӕм. О, ма афтӕ уыди. Нӕуыл фӕтыхи? О, нӕ фӕтыхи. Мӕ фыдӕлты заманы куы рбацыдысты, уӕд уыдон дӕр бакаст адӕм нӕ уыдысты. Зынбӕттытӕ йедтытӕ горӕт цард зын кӕй у, ахӕм рӕттӕ ӕрцӕрын кодтой. Афтӕмӕй ӕндӕр фӕсарӕнтӕй ӕрбацыд сӕ алфымбылай цы адӕм куырттаг ӕмӕ туркаг, уыдон иу заман фӕстӕ схъабыл кодтой. Адон культур махонӕй бӕрзонддӕр у, ӕмӕ уыдон ӕлдар сты, уыйау сын кад кодтой. Мах культур турк культурӕй ницы айста, уыдон кӕд исты айстой, уӕд махӕй айстой. Мах культур бӕрзонддӕр кӕй у, уый уыдон дӕр схъабыл кодтой. Ма афтӕ у, иу гыццыл джихӕй баззадысты. Мах хъӕуы иу туркаг молла уыди. Цыппар ӕви ӕртӕнызон фырт ын уыди иу чызг цыдӕр. Ӕз гыццыл уыдтӕн. Уырдыгӕй Стамбулмӕ ӕрбалыгъдыстӕм. Уыдон дӕр ӕрбалыгъдысты. Мӕ хъусын, Истамбулы цӕрын цыдӕр куыст кӕнын цыдӕр. Мӕ иу хӕстӕг ӕмӕ мыггагӕй мӕ хистӕрӕн йӕ фырты чындзыхсӕвы уыцы моллайӕн йӕ фыртимӕ сӕмбӕлыдтӕн. Мӕнӕй хистӕр. Мын афтӕ зӕгъы, мах, дам, сымах хъӕуӕй тынг хъӕздыгӕй раздыстӕм. Баздыстӕм уырдӕм, мӕ фыд молла уыди, фондз аз, цыппар аз, нӕ зонын, уым фӕцардыстӕм ӕмӕ тынг хъӕздыгӕй раздыстӕм. Ӕз та йӕм хъусын, мӕ зӕгъын, дзӕбӕх ӕхца бакуыста ӕндӕр. Мӕ зӕгъы, мах, дам, сымах хъӕуӕй ӕрбадыны ӕгъдауы, сыстыны ӕгъдауы, фӕндагыл цӕуыны ӕгъдауы, дзурыны ӕгъдауы базыдтам, мӕ хъӕздыгӕй раздзыстӕм. Уым уыйас ӕхсызгон уыди. Ир афтӕ фӕзӕгъынц, цыма ирон адӕймаджы кӕмфӕнды дӕр базонӕн и йе ддаг бакастӕй. Цавӕрдӕр национ код вӕййы, зӕгъын, цыма йӕ нӕ фемхӕццӕ кӕндзынӕ. Дӕуӕн дӕ бон вӕййы базонын, мӕнӕ хай ирон адӕймаг у, ӕндӕр ран куы аййы, уӕддӕр. О, мӕнӕй ацы хъуыддагыл мӕнӕй дӕснытӕ дӕр бирӕ ис. Фӕлӕ ӕз дӕр базонын, мӕнӕй ирон у, зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, уӕд ирон рауайы. Фӕлӕ цыдӕр диссаг дын радзурон, иу ӕмбал мын ис, дыгурон лӕппу Цоритӕй. Мӕ уымӕн йе фсымӕр ӕнхъӕлдӕн Хадзыйы уыди Кабейы, ӕмӕ ардыгӕй муфти ӕви муфтийӕн, нӕхи муфтийӕн йе мбал ахӕм цыдӕр кӕрӕдзи нӕ зонынц Сауди Арабияйы. Мадам уый Хъуыран кӕсы, уым бады, мадам ӕмбазди, мадам ын зӕгъы, ты дыгурон дӕ цоритӕй дӕ, зӕгъгӕ, ахӕм диссаг дзырдтой. Мӕ мады уый алчи зыдта, базыдта уый йӕ, ды уым махӕн черкес нӕ зӕгъынц, та уый ӕмбардзысты, ды черкес дӕ, зӕгъгӕ. Ома ирӕтты дзы черкестӕ хонынц? О, уымӕн ӕмӕ султаны заман ардыгӕй каздысты, уӕд фыссыныл бамнӕдтой, кавказаг адӕмы иууыл черкес зӕгъгӕ ныффыстой. Мӕ мах дӕр уым черкезыл нымайынц. Мӕ мад мӕ уый базыдта ӕмӕ уый йын загътой, ды черкес дӕ, зӕгъгӕ. Туркаг адӕм дӕр зонынц. Мах нӕхионты зонӕм, уыдон та мах базонынц йӕ иу хатт. Уый цӕсты кондӕй дӕр вӕййы, йе рбадынӕй, йӕ сыстынӕй, уымӕй дӕр ӕй бамбарыс ӕгъдауы йӕ адӕймагы куыд зӕгъон. Ӕмӕ куыд сысты ирон адӕймаг, куыд сбады, цы дзы ахӕм ӕндӕрхуызонӕй? Цыдӕр диссаг дын радзурон, мӕнӕн мӕ мады фсымӕртӕ Мусӕгы гыццыл горӕты цардысты. Ӕмӕ амӕй фӕндзай фондз аз раздӕр Истанбулмӕ ӕрбацыдысты. Мӕ мадӕн йӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕры бинойнаг махӕй Чеджемӕ хуыдтам, йӕ ном дӕр ма йын нӕ зонын. Бакаст нӕ уыди. Зӕронд сылгоймаг уыди, Стамбулмӕ куы рбацыдысты, кӕсын-фыссын нӕ зыдта, хъӕуккаг сылгоймаг уыди. Ӕмӕ Истанбулы автобусы куы сбадти, автобусы фыццаг хатт стыр горӕт федта, хъӕуы схъомыл и. Мод афтӕ загъта, Истанбулы лӕгтӕ бадын нӕ зонынц, зӕгъгӕ. Ныр ууыл фӕндзай фондз аз ауади, мӕ дуне йед ис, нӕ ды дӕр зоныс, метроты лӕгтӕ бадын нӕ зонынц, мӕ сылгоймӕгтӕ дон ныппырх кӕнынц, дзӕбӕх ӕрбад, цӕмӕн афтӕ ед кӕныс. Истанбулы метройы сӕ къах дӕ къах кӕм ӕрӕвӕрыс, уыцы ран афтӕ сахуырстой, мӕ дам дӕ къӕхтӕ ам ӕрӕвӕр, зӕгъгӕ. Еныр йӕ бадт уымӕй бӕрӕг у, уыцы сылгоймаг фӕндзай фондз аз раздӕр зыдта, куыд бадын хъӕуы, уый. Ома рӕсугъд ӕмӕ аив. О, уӕдӕ, уӕдӕ. Еныр уӕдӕ афтӕ вӕййы, нӕ фӕндаг раттыс. Иу хистӕр мын уыди, уый та армимӕ куы азди, уӕд дон байдзаг кодта, цыдӕр йӕ къухы афтӕ стыр дон, иу та агуывзӕ. Мӕ хицау та ацы фарсӕй цыди йӕ комкоммӕ. Мӕ йын загъта, иу агуывзӕ дон ма мын ратт. Ӕмӕ хъуамӕ йӕ галиу къухӕй дӕттинаг уыди. Мӕ йӕ аивта тухӕнтӕй цыдӕртӕй. Мӕ рахиз къухы дон байдзаг кодта, мӕ йын ӕй адаргъ кодта, мӕ дам мын зӕгъы, ды черкес дӕ, зӕгъгӕ. Ахӕм йедтӕ йын нӕ базонынц. Лыстӕг хабӕрттӕ, нӕ? О, о. Ирон адӕмы ахаст ӕмӕ ахастытӕ хорз зоныс. Куыд дӕм кӕсы, уӕддӕр ер цӕмӕй не хсӕнад рӕза ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй нӕ цавӕр миниуджытӕ, цавӕр хъуыддӕгтӕй хъӕуы фӕхицӕн уӕвын? Цытӕ хъуамӕ айсӕм мӕнӕ кӕрӕдзимӕ нӕ ахастдзинӕдты? Мӕ ныхӕстӕ зон йӕ кӕд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуой, уӕддӕр раздӕр ой зӕгъдзынӕн иу гыццыл. Турчы цӕрӕг ирӕттӕм дӕр ис ӕнӕ цӕстуарзондзинад. Иу адӕймагӕй хорз куы зӕгъай, уӕд ыл истытӕ бафтауыныл, цъыф ӕппарыныл нӕ бавналынц. Мӕн нырма кӕуыл ӕрвӕссынц, ахӕм адӕймаг ӕз нӕ фехъуыстон. Уый раст исты нӕ. Ома сын хорз чи у, ахӕм зын ссарӕн вӕййы О, махӕн. О. Дунӕй кӕй схъабыл кодта, ахӕм адӕймӕгтӕн дӕр ма хорз зӕгъынӕн йед кӕнӕм. Цӕмӕн дӕ къабаз у, дунӕ йӕ зоны, мыл хицау лӕу. Уай зӕгъын бафӕраз, нӕй хорз хъуыддаг нӕу, раст хъуыддаг нӕу. Хъуамӕ кӕд иу куыстыл, иу хъуыддагыл дӕсны у ӕмӕ йӕ ном ис, уӕд ӕй сбӕрзонддӕр кӕн ды. Уымӕй дӕуӕн пайда уыдзӕни, уымӕй иу ӕвзӕрдзинад нӕй. Уӕуыл архайын хъӕуы, фӕлӕ ӕз зӕгъинаг дӕн, алы ран дӕр уый зӕгъын, алы хатт дӕр уый зӕгъинаг дӕн ӕвзаг. Ӕвзаг сӕфы, ууыл тынг ӕмӕ тынг архайын хъӕуы. Ӕмӕ абон куы бавналӕм, абон ӕвзагы хъахъхъӕныны тыхӕн, размӕ рацӕрыны тыхӕн, йӕ бынаты ӕрӕвӕрыны тыхӕн, уӕд 20 аз хъӕуы. 20 аз фӕстӕ алкӕй куыд фӕнды, ахӕм ӕвзаг йӕ бынаты ӕрбаддзӕни ӕмӕ алчидӕр йе гъдаумӕ гӕсгӕ, йе взагмӕ гӕсгӕ цӕрдзӕни ӕмӕ дзурдзӕни. Ныр Ирыстонмӕ ӕрбацӕуын, мӕ телевизионады цыдӕр фенын кӕнынц, иу чызг срасыг и мӕ фӕхыл и, ӕндӕр мӕ ирон чызгыл фидауы. Мӕ уый дӕр ӕгъдауӕй у, ӕвзагӕй у. Ӕвзаг куы уа, уӕд ӕгъдау уыдзӕни. Ӕвзагмӕ ӕгъдау кӕмӕ уа, уый та уыцы митӕ нӕ кӕндзӕни. Мӕ абон джих кӕй кӕнут, уыдон нырма ног бавнӕлдтой. Бирӕ фыддӕр йедтӕ амӕй фӕстӕмӕ уынинаг стут. Ӕвзаг, ӕвзагы фӕстӕ ӕгъдау. Ӕвзаг азди, ӕгъдау дӕр азди, уымӕй алцыппӕт хъахъхъӕндзынӕ. Цӕмӕй йӕ бафхӕрай, ахӕм исты уымӕ нӕй. Уый алцыппӕт дӕр бакӕндзӕни, алцыппӕт ӕнӕгъдау хъуыддагы мидӕг уый фендзынӕ. Ӕмӕ уый не мбарынц, не мбарынц. Алчи схъабыл кодта, ӕвзаг сӕфы. Хъабыл ӕй кӕнынц, мӕ иу цалдӕр ран дӕр ма загътон, ӕвзагы сӕфт Хуыцауӕй ӕрцыди, уыйау ӕй хъабыл кӕнынц. Ӕнӕ зӕгъӕм, мӕлӕт дӕр райгуырӕн дӕр Хуыцауӕй ӕмӕ Хуыцауӕй чи рцӕуӕн хъабыл кӕнын нӕй ӕндӕр нӕй. Мӕ ӕвзаг сӕфы, зӕгъынц, мӕ кӕмӕн зӕгъай, о, раст сӕфы, афтӕ йӕ хъабыл кӕны. Мӕ цӕуылнӕ змӕлут? Ӕвзаг сӕфы. Ӕвзаг сӕфы. Ӕгъдау дӕр йемӕ аласинаг у, мӕ ном нын нӕуинаг у, ном. Цы стӕм, уымӕ ном нӕуинаг у. Уырыссаг дӕр нӕуинаг стӕм. Ирон дӕр нӕуинаг стӕм. Цы стӕм? Ӕвзагмӕ ӕгъдау нӕй, уырыссаг нӕ дӕ, ирон нӕ дӕ. Уымӕй ӕвзӕр дӕр ма цы и, йӕ гуыбын алчи дӕр бафсады. Кӕд цардӕй уый ӕмбарӕм, уӕд иу гыццыл ӕхца кӕмӕ и, уый дӕр иу дзул ӕндӕр исты балхӕны, йӕ гуылфы быны бафсады. Цард ахӕм исты нӕу. Хъуамӕ царды ӕгъдау дӕр, ӕвзаг дӕр, кад дӕр царды мидӕг уа. Мадоны иууылдӕр куы фесӕфай, уӕд фосӕй фаг йеддӕр нӕ уыдзынӕ. Иунӕг йӕ гуыбыны чи хъуыды кӕны ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ куыстӕй, хӕдзармӕ хӕдзарӕй куыстмӕ, уый цард нӕу, уый цард нӕу. Фӕлӕ, хъыгагӕн, адӕмӕй нырма нӕ бамбӕрстой. Афтӕ ӕнхъӕл сты, ницы уыдзӕни, нӕ фесӕфдзӕни ӕвзаг. Ёйты та афтӕ, на, на, нӕ фесӕфдзӕни. Куыннӕ фесӕфдзӕни? Фесӕфдзӕни. Ӕмбаргӕ дӕр ма йӕ нӕ бакӕндзыстут. Ныр йе рдӕг ӕнхъӕлдӕн ацыди. Ма рдӕбон куыд загътон, афтӕ абон куы бавналӕм, уӕд нын ӕппӕты къаддӕр 20 аз хъӕуы. 20 аз фӕстӕ бынаты ӕвзагы йӕ бынаты ӕрывӕрдзыстӕм. Майер, дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ куыд цӕуы уавӕр, йӕ афтӕ йӕ хуыздӕргӕнгӕ йыл куы нӕ цӕуӕм, уӕд. Уӕд ма цас рӕстӕг раттис ды ирон ӕвзагӕн? Мӕнӕ ма йӕ уыйбӕрц фӕцӕрдзӕн. Фондз ӕмӕ ссӕдз, бирӕ нӕ. Зын фӕндзай азы лӕвӕрдтон ды та уымӕй къаддӕр. Къаддӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныр ӕвзаг чи зоны, уыцы дӕр уӕдмӕ чи та амардзӕни мӕ бирӕ адӕм нал баззайдзӕн, чи зоны, фӕлӕ иу ныхас дӕр ма зӕгъон, афтӕ зӕгъынц, ӕвзаг, дам, чи зоны, уыдон куы фӕкъаддӕр вӕййынц, дӕс адӕймаг, фондз адӕймаг, сӕдӕ, уӕд, дам, ӕвзаг сӕфтыл нымад нӕу. Фӕлӕ ӕвзагы чи зоны, мӕ уд чи нӕ дзуры, зонгӕйӕ чи нӕ дзуры, ахӕм адӕм бирӕ куы вӕййынц, уӕд ӕвзаг сӕфтыл нымад у. Мах ӕй ныррой стӕм. Чи зоны, уыдон дӕр дзургӕ нӕ кӕнынц. Турчы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыцы фӕсивӕд архайынц, цӕмӕй сӕ бинойнӕгтӕ дӕр ирӕттӕ уой, ӕви уымӕ нал кӕсынц? Фӕнды сӕ, фӕлӕ хъуыддаг куыд у, зоныс, Ритӕ, еныр адон иу университеты кӕсгӕ кӕнынц ӕви иу ран кусгӕ кӕнынц. Мы алфымбылай чи, уыдон иууылдӕр туркаг, иууылдӕр туркаг. Уый та ног лӕппу, чызг, йӕ аз нырма ницы у. Ӕмӕ фылдӕр туркаг уыд ссары мой скӕны. Ӕнцон нӕу, фӕлӕ йӕ алфымбылай 10, 15, 20 иу ран иу куы кусой, уӕд кӕрӕдзиимӕ базонгӕ уыдзысты, фӕлӕ уым ахӕм амал нӕй. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ гыццыл сты, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хоты ӕмӕ ӕфсымӕрты цӕстӕй кӕсынц. О, уый дӕр ис. 2024 азы декабры райдайӕн уыди ирон адӕмы уанел съезд кӕй хонынц, уый. Бирӕ адӕм дзы ӕрӕмбырди. Уанелы цы фарстатӕ систой, уыдонӕй дӕм ӕппӕт ахсджиагдӕр кӕцы фӕкаст? Сӕрмагонд ӕртӕккӕ мӕ зондмӕ не рцыди, цы дын зӕгъын ба. Ӕвӕццӕгӕн дзы нӕ уыди ахӕм фарстатӕ. О, уый мӕм кӕсы. Зымӕгтӕн райсом изӕры цыдӕр комитет сарӕзтон, бадгӕ кодтон. Фӕлӕ ахӕм исты ӕртӕккӕ мӕ зондмӕ нӕ цӕуы. Ай гыццыл куыддӕр Ланен уыди, ницы бамбӕрстой адӕм. Тагъд, уайтагъд иу боны мидӕг алы цыппӕтӕр фӕци, мӕ хъуыддӕгты фӕдыл афтӕ ныхас кӕныны нӕ уыди, ничи ницы загъта. Афтӕ райсом бавнӕлдта, сихоры фӕстӕ фӕци. Фӕлӕ Ванен хъуамӕ ахӕм исты ма уа. Ирон адӕмы цы хъуыддӕгтӕ ис тыхсинаг, архаинаг, расткӕнинаг, уыдоны уым Ванелы дзурын хъӕуы ӕмӕ комитеттӕ саразын хъӕуы, архайын хъӕуы. Фӕлӕ мах та цалдӕр адӕймаг сбӕрӕг кӕнӕм, сымах архаинаг стут, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ иунӕгӕй ныууадзӕм. Фондз адӕймаг. Мӕ, дам, ай цӕуылнӕ бакодта, ай цӕуылнӕ ӕрхъуыды кодта, зӕгъгӕ, цъыфы ппарыныл бавналӕм. Уый раст нӕу. Уанел ӕви форум, дыууӕйы дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ азмӕ иу хатт нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр хатт, ӕртӕмӕй ма иу хатт афтӕ комитетты ӕрӕмбырд уӕд, истытӕ сбӕрӕг кӕнӕнт мӕ хъуыддаг аивыны тыххӕн, уыцы рӕдыд йӕ сраст кӕныны тыххӕн архайой, уӕддӕмӕ ӕрӕмбырд у иу цалдӕр адӕймаг сбӕрӕг кӕн мӕ дӕ чъылдым азил ма ацу, уымӕй ницы рауайдзӕни. Уымӕ афтӕ рауади, фӕдзырдтой, фӕныхас кодтой, мӕ дарддӕр та хъуыддагыл ничиуал архайы. О, афтӕ у. Ныр форумы тыххӕн дӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ форумы бирӕ ӕхсӕнадтӕ, бирӕ ӕндӕр фӕсарӕнтӕ ӕрбацыди. Ӕмӕ уыцы ӕхсӕнадтӕн хъуамӕ министрадты, паддзахад, нӕ зонын, сты ныхас. Зӕгъӕн, ныффыс ма иу азмӕ ирон культуры размӕ кӕныны тыххӕн цытӕ кӕнинаг дӕ? Ныффыс, мӕ аз куы рцӕуа, уӕд ӕй бафӕрс, цытӕ бакодтай, цӕмӕн у дӕуӕн дӕ ном ӕхсӕнад? Хъуамӕ архайай, змӕлай, истытӕ сраст кӕнай ӕндӕр фӕсарӕнт. Уыдоны фӕрсын хъӕуы, иу программӕ хъӕуы, уыдон иу интернет-сайты, иу телеграм-группы ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕрӕдзийы базоной, кӕрӕдзиимӕ иумӕ проекттӕ аразой ӕвзагы тыххӕн. Мӕнӕ куы дзурӕм ирон культурӕйыл цы сахадид, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ уыцы ахсджиагдӕр хъуыддагмӕ мадзал цы уаид? Ныр уыцы хъуыддагыл чи архайы, ахӕм адӕмтӕн ис, нӕ скъолаты ахуыргондтӕ ис, сывӕллӕттӕн амонынц. Ӕвзаг сӕфгӕ кӕны. Хъуамӕ ахуыргондтӕ уыцы ӕвзаг ахуыргонд уӕвыны тыххӕн архайой. Мӕ уый тыххӕн та уыдонӕн истытӕ кӕнын хъӕуы. Чи зоны, пенсимӕ раздӕр рахицӕн уой, 5 аз раздӕр, уый сын иу пайда уыдзӕни. Ома ирон ӕвзагыл чи кусы, уыдон? О, цӕмӕн уыцы едыс сбӕрӕг кӕна йӕхицӕн бакӕсыны тыххӕн? Исты пайда уӕнт. Уымӕн дӕр пайда уӕнт, махӕн дӕр пайда уӕнт. Цы зонын, трамвайы лӕварӕй сбадӕнт. Бӕрӕг рӕтты, паддзахад рӕтты ӕхца ма бафидӕд. Раздӕр пенсимӕ рахицӕн уӕнт. Нӕ фӕсивӕд уырдӕм бацӕуӕнт, уыцы хъуыддаджы фӕдыл бацархайӕнт, мӕ ахуыргонд суӕнт, мӕ скъолаты студенттӕн ӕвзаг бацамона. Мод хъуыддаг раздӕрӕй-раздӕрмӕ цӕудзӕни. Кӕд фадат ис, уӕд уыцы бонтӕ фӕфылдӕр кӕнын, мадӕлон ӕвзагы бонтӕ. Ахӕм йеддӕр ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы ӕмӕ раздӕр ахуыргондтӕ сывӕллӕттӕ университетмӕ цӕугӕйӕ, уый бафӕнда уыцы ран ныффыссон, ме взаг базонон, сывӕллӕттӕн бацамонон. Ныр нӕ демографи йедмӕ нӕ цӕуы, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ӕртӕ сывӕллон, цыппар сывӕллон кӕмӕн ис, уыдонӕн хъуамӕ паддзах дзӕбӕх истытӕ ӕрхъуыды кӕна. Сӕ цотӕн ӕхца фидын, кӕд ӕртӕ цот ис, уӕд уый ис ахӕм цыдӕртӕ ӕнхъӕлдӕн Ирыстон. Фӕлӕ ахӕм йедтыл архайын хъӕуы закъонтӕ йедтӕ ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм, ӕвзаг размӕ кӕна. Йӕ ныр, цы зонын, Истанбулы горӕты хицауад йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта ӕмӕ цыппар азы ма уымӕй дӕлдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, ахӕм модельтӕ автобусы куы сбадынц, горӕты хицауады автобус, уӕд ӕхца нӕ бафидынц. Йӕ гыццыл сывӕллонимӕ, сабиимӕ иу ран йе нӕрамӕ цӕуы. Ахуыргондтӕ ӕхца ма исут, куы сбады метройы, трамвайы, цы уинаг у, цал сты, фӕлӕ уыдонӕн кад кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уыдон мах хъӕуынц ӕвзагы тыххӕн. Нӕ программӕ Амигдала хуыйны, ӕмӕ уый у сӕрымагъз куыд скусы, тасдзинады уавӕрты куы бахауд, ӕмӕ ма нӕ цӕстытыл ауайӕд, ӕмӕ Ирыстоны иронау ничиуал дзуры. Цы уыдзӕни уӕд? Ирыстон нӕ уыдзӕни йӕ ном. Ӕндӕр йӕ ном цы уыдзӕни, уый нӕ зоны, фӕлӕ Ирыстон нӕ уыдзӕни. Ӕвзаг куы нӕ уа, ӕгъдау куы нӕ уа, мӕ йӕ ном Ирыстон уӕнт, ӕндӕр исты уӕнт, цы пайда у? Ирӕй дӕм цы ис, зӕгъгӕ, куы бафӕрса, уӕд цы фенын кӕндзынӕ? Нӕ? Схъуыды ма кӕн. Ирондзинадӕй дӕм цы и, уыцы адӕмы бафӕрс-ма. Мӕ куы зӕгъа, нӕ паддзахы ном Ир, ӕндӕр ницы. Мӕ уый Ирыстон нӕ уыдзӕн, уый раст нӕу. Сатридин, бузныг абон нӕ программӕйы кӕй архайдтай ӕмӕ немӕ кӕй аныхас кодтай, кӕй сӕмбӕлдыстӕм уый тыххӕй. Мӕнӕй дӕр бузныг, кӕй саккаг кодтай, кӕй ӕрбахуыдтай дӕ программӕмӕ, уый тыххӕн дӕр хорз фӕци, мӕнӕй дӕр стыр бузныг.